Bienvenidos una vez más a pues un video. Habíamos adquirido la última vez, no les había mostrado un Game Boy Advance, y en muy buenas condiciones, trae pilas. Este lo conseguimos en una sucursal aquí en Monterrey, se llama Classic Gamer Monterrey. No, no es propaganda, no nos pagaron el anuncio ni nada, pero está muy chida la tienda, tiene varios artículos. Pues bueno, si tienen chance se echan la vuelta. Lo conseguí. La ventaja de y bueno, el del SP, que tiene más brillo en la pantalla, está más oscuro. Este es un cartucho del Game Boy. Bueno, empezamos con el Game Boy normal, el original. Este es para el Color, aquí arriba dice Game Boy Color. Y este es el Advance. Este es los oficiales que utilicé para entonces esta es la ventaja que tenemos. Ahí está, lo ve perfectamente, es del Game Boy Color, uno de béisbol. Tenemos uno de Tetris, el Game Boy normal. Ahí está. Y ahí me dieron garantía. Se batalló un poquito para ver después de unos días, pero fue en estos días. Lo abrieron, le dieron mantenimiento y quedó perfecto. Excelente servicio. Tenemos ese español, el de abajo. Spider-Man, Activision. Obviamente que si lo ponemos en el SP, pues se ve un poquito mejor, andamos detrás, pero esta joyita está excelente. Bueno, entonces la selección pues queda raro, el disco queda raro. Los otros salen porque, pues bueno, los muy bien. Y pues bueno, en el unboxing acabamos también de pedir un adaptador que no es batería, es para conectarlo y jugar. ¿Sí? Aquí trae las instrucciones en español por acá. Dice conecte el adaptador CA en el adaptador de entrada. Ahora conecte el adaptador de entrada en el compartimento de la batería del Game Boy Advance. Y viene aquí ilustrado como que esta tapita, ¿sí? Se toma corriente y pues, el loguito de Game Shark. Si se acuerdan, era para pues, los códigos, ¿verdad? Como que es marca de Game Shark. Y pues bueno, vamos a abrir. Los compramos por internet. Que no compras ya por internet? Y ahí después les digo cómo funciona. También tengo planeado subir un video de cómo está funcionando el control, el X50, que es una tercera desarrolladora para PlayStation 4. Está funcionando, pero bueno, salieron varios detallitos y eso es lo que quiero comentar, se los quiero hacer también en una oportunidad. Pues la capita que va en el corriente. Okay, la capita, el cable. Ok. Los controles del Xbox original.
las memorias del Xbox, Flash Memories del GameCube. Muy bien, es una marca. El año será 2002. Logra ver. Bueno, pues que todavía tenemos la suerte de encontrarlos. Este es el cable. Este es el cable. Y esto. Ok. Aquí, miren, la tapita trae un pequeño orificio en esta parte de aquí. Ahí se puede ver el orificio. Ok. Ahí queda. Se conecta al cable. Lo pones en la tapita. Vamos a quitar bits. Ahí está. Ya hizo clic. Aquí está. Vamos a prenderlo. Y sin necesidad de baterías. Abajo seleccionar un idioma. Ahí está. Activation. Y sin necesidad, vamos a hacer el volumen. Spider-Man Ultimate. Y pues bueno, sin necesidad de baterías. Excelente. Spider-Man Ultimate. Pues bueno, raza, este fue un video más de Calabozo Retro. Esperemos, espérenme el video de Play 4. Y sin más por el momento, esto fue Calabozo Retro. Hasta la próxima.